Isiseko esigcina ilifa likaBaba uNelson Mandela liphila iNelson Mandela Foundation sithi siqinisa imizamo yokulwa nolawulo olugwenxa eMzantsi Afrika oludibanisa ungabikho kwemisebenzi, ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kunye nokufudukela kweli ngokungekho semthethweni. Isiseko sikutsho oku ngaphambili namhlanje ngethuba sisothula uGqirha Mbongiseni Buthelezi njengomlawuli oyintloko omtsha wesiseko. Ukanti ke esenza udliwano-ndlebe olukhethekileyo negqiza leendaba zeSoweto TV, uButhelezi ukhuthaza abemi ukuba basebenzise ivoti yabo ngokufanelekileyo ngaphambili kwenyulo oluzayo loorhulumente basekhaya. Elumkisa ukuba ukhetho lobunkokheli obububo luya kuba negalelo elihle kwintlalo qoqosho yexesha elizayo. Njengoba inhlangano yeNelson Mandela Foundation beyethula ubuholi bayo obusha namuhla, ibe isibalula ukuthi ke eyinkingeni eyikhona kulelizwe iqonda kahle ukuthi kumele iqalephi ukuze sixazululeke. We are in a mess. I think we can all agree. And we are in a mess because leadership has been very poor. It's been worse in some places than others. I think South Africa has had the great fortune of both great leaders, but also everything in between and all the way to really poor leaders. Our responsibility is to encourage the leadership that we need, that serves people, where leaders are not in office to serve themselves and to serve their small network. We need to go back to the ideas of leadership that I think Madiba demonstrated, where the leadership means being of service to everybody, and especially to the people who are most vulnerable and marginalized in society. One of the ways in which we are going to do that is, of course, being very vocal about calling for ethical leadership that serves people. But more than that is to also develop programs for emerging leaders that we can bring into this building that we're in, the Center of Memory, where we ask them to engage in our programmatic work. Isikhulu esiphezulu salenhlangano uMbongiseni Buthelezi uthi ke izakhamuzi zakuleli izona ezinamandla amakhulu okuguqula lelizwe ngevoti. I think it is for us as people living in this country to also choose. When we go to local government elections at the end of this year, we have choices, and we need to choose the people who are going to serve the majority of us the most. Lenhlangano ke iphawula ngothuthuva olukhona nolusematheni ngabokufika kuleli, ithi ke mayilwe ngamadaka kulandelwe imigudu yezomthetho. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Myeni ngeseHoughton.